Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen kepatirpipon Unity, Victory and Prosperity Amei Deithor Semsonsing Ingti achatai along pemanpon. Phaikuni niphai 20 arni Duarbagori constituency apharman Deithor along bangso amei kepaman ahut lakha un-e pen BJP aphan aning kachethe arat atum chetongdun. Rat ameipi aphrang jong CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen Duarbagori constituency arlo Education Department pen school, higher secondary kekimji aputhak sika kuti 15 along isi ta ingpupon. Rat ameipi ahut EM Richard Tokbi pen ajok mei kepha alamthe kejaipon ahut Duarbagori arlo Deithor, Kekang Adong lapen Dolamara arlok along kelong athe sere theso parok jangphong haihui kangtonji aphan mate cold storage nangji pusi pachinidun. Anparta Thailand along an Karbi Anglong pen kelong parok jangphong theso haihui international market along import lapen export avarsai kepelongji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan chiningripon. MLA Dorsing Ronghang lapen Bidya Sing Engleng atum sitame jumesen lamthe jaipon. CEM Dr. Tuliram Ronghang lamthe kejaipon ahut jasemet Duarbagori arat atum aphongtin le meeting nangdun ta damjam vangvesi kangni thirthip pusi kachoro pajirpon lapen sa theso parok jangphong katiki atum aphan akejoi pen aklim piji pusi rat along chechakpon. Richard Tokbi kejapon pen ajok Duarbagori arat pangrumpet pen 65 scheme keklemtang lapen keklembom dolo puta ningjepon. Tangte pherangke atum karjupon alam arjupon sinang. আজি দুৱাৰবগৰী MAC constituency যোৱা বছৰত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন হৈছে। সেই নিৰ্বাচনৰ পিছত আমি টিম কাৰ্বি আংলং বা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ অহাৰ পিছত আমি সমষ্টি সমষ্টিয়ে মিটিং কৰা নাই, বিজয় উৎসৱ পতা নাই। গতিকে আমি প্ৰত্যেক সমষ্টিত বিজয় উৎসৱ সংকল্প লৈ ৰাইজক আমি বিতংভাৱে বহলাই ক'বৰ কাৰণে কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে আৰু যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নিৰ্বাচনত ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিৰ তেওঁ নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে গৈছে। ৰাইজৰ আগত তেখেতে কিছুমান প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সেই গোটেইখিনি প্ৰায় সমষ্টিটো চেংচন হৈছে। সেই চেংচন হৈছে, টেণ্ডাৰো কল কৰিছে আৰু কিছুমানে কামো চলি আছে। সেই গোটেইখিনি ৰাইজক অৱগত কৰিবৰ কাৰণে আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত উদ্বোধন আৰু আধাৰশিলা স্থাপন আৰু যিবিলাকৰ চেংচন হৈছে সেইবিলাকৰ ৰাইজৰ বিতংভাৱে বহলাই ক'বৰ কাৰণে আজি এই সভাটো মাতা হৈছে। চৰকাৰ আৰু দল একেলগে মিলিজুলি সেই সভাটো আয়োজন কৰা হৈছে। আজি মই আপোনালোকৰ চেনেলৰ জৰিয়তে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়া এইকেইদিন যে এজন দুজন ব্যক্তি যিবিলাকৰ এক্স MAC বা EM যোগদান কৰিছে দুজনমান ব্যক্তি, কিন্তু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যোৱাবাৰ নিৰ্বাচনত তেখেতসকলে অপেন আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীক হৰাবৰ কাৰণে তেখেতসকলে নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিছে। ঠায়ে ঠায়ে তেওঁলোকে মিটিঙো গৈছে, মিটিং গৈ প্ৰচাৰ কৰিছে আমাৰ BJP দলৰ ওপৰত, বিৰোধী, আমাৰ BJP দলৰ বিৰুদ্ধে তেওঁলোকে প্ৰচাৰ কৰিছে। আৰু যোৱা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচন সময়তে তেওঁলোকৰ BJPৰ পৰা আঁতৰি গ'ল। আকৌ তেওঁ পুনৰবাৰ তেওঁলোকৰ ভূপেন বৰা আহি তেওঁলোকৰ লগত BJP যোগদান কৰিবৰ কাৰণে আহিছে। মই ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়া মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে কাৰ্বি আংলঙত আপুনি ইয়াত আহি লাভ নাই। কাৰ্বি আংলং ৰাজনীতি কৰিবৰ কাৰণে আপুনি আহিলে ইয়াত কোনো ইয়াত আপোনাৰ বেনিফিট নহ'ব। কাৰণ কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সহজ সৰল মানুহ। ইয়াত মানুহবিলাকৰ মিছা কথা ক'লে ৰাইজে বেয়া পায়। কংগ্ৰেছৰ 15 বছৰ যেতিয়া শাসনত আহিছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত, কেন্দ্ৰীয় আৰু ৰাজ্য কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ সময়ত কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে তেখেতসকলৰ উন্নয়নমূলক কাম একো স্পেচিয়েল পেকেজ বা বিশেষ পুঁজি দিয়া নাই। ভূপেন বৰা জানিব লাগিছে যে কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া কংগ্ৰেছৰ শাসন আছিলে, তেতিয়া কাৰ্বি আংলঙত আটাইতকৈ এক্সট্ৰিমিষ্ট গ্ৰুপত উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ দল ইয়াত জন্ম বেছি হৈছে। প্ৰায় ছয়টা, সাতটা সংগঠনত জন্ম হৈছে। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহাৰ পিছত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্ব লোৱাৰ পিছত সকলো উগ্ৰপন্থী সংগঠনৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে, MoS, Memorandum of Settlement, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰ শান্তি চুক্তি কৰা হৈ গ'ল। শান্তি চুক্তি কৰাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলঙৰ এটা স্থায়ী শান্তি হৈছে। আগত ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়াই জানিব লাগে, যেতিয়া কংগ্ৰেছৰ শাসনৰ আমোলত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত আছিল, কাৰ্বি ডিমাচা সংঘাত, কাৰ্বি কুকি সংঘাত, কাৰ্বি ৰেংমা নাগা সংঘাত, কাৰ্বি বিহাৰী সংঘাত, কাৰ্বি নেপালী সংঘাত, তেতিয়া কংগ্ৰেছৰ 15 বছৰ শাসনৰ আমোলত। কিন্তু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহাৰ পিছত, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া নেতৃত্ব লোৱাৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙত কোনো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত সংঘাত হোৱা নাই আজি তাৰিখলৈকে। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে মিলি প্ৰীতি আমি কাৰ্বি আংলঙত নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে সকলো দল সংগঠন, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী, তেখেতসকলেও আমাক পৰামৰ্শ আৰু সহায়িকা কৰিছে। গতিকে মই ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়াক মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিম যে কাৰ্বি আংলঙত আপুনি আহিলে ৰাজনীতি কোনো আপোনালোকৰ লাভ নহ'ব। কাৰণ আপোনালোকে যিটো নেকি আগত হিষ্ট্ৰীয়ে কয়, যিটো নেকি আপোনালোকে ঘূৰি থৈ গৈছে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে, যিটো মিছা কথা কৈ গৈছে, যিটো কাৰ্বি আংলং ৰাইজক আপোনালোকে বহুত অপপ্ৰচাৰ কৰি থৈ গৈছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে অপপ্ৰচাৰ আৰু সমালোচনা ৰাজনীতিটো কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বেয়া পায়। ইয়াৰ সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একেলগে থাকি কাৰ্বি আংলঙত কেনেধৰণৰ উন্নতি কৰিব পাৰে, কেনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকৰ যুৱক যুৱতীবিলাকে যাতে সংস্থাপন পাই নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰিব পাৰে, চুকে কোণে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডেভেলপমেণ্টৰ কাম কেনেকৈ হ'ব পাৰে, সেইটো সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয়ে বিচাৰে। গতিকে মই ভূপেন বৰা ডাঙৰীয়া, মই আপোনাক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ যে আপুনি বেলেগ বেলেগৰ জেগাত যাওক, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনীতি কৰা একো আপোনাৰ লাভ নহ'ব। কাৰণ আপুনি ইয়াত চাওক যে ইয়াত আপোনালোকৰ দল, ইয়াত কংগ্ৰেছ শূন্য আছিলে কাৰ্বি আংলঙত। লেমছৰ কোঅপাৰেটিভৰ কোনো মেম্বাৰে জিকা নাই আজি তাৰিখলৈকে। কাৰ্বি আংলঙত 14টা টাউন কমিটি আছে, 14টা টাউন কমিটিও বিৰোধী দল শূন্য, কংগ্ৰেছ শূন্য আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা MAC সমষ্টি আছে। ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত তেখেতে প্ৰচাৰ কৰি, নিৰ্বাচন প্ৰচাৰ কৰিব গৈছে। ইয়াৰ অপজিশ্যন শূন্য, কংগ্ৰেছৰ শূন্য। কাৰ্বি আংলঙত চাৰিজন বিধায়ক আছে, চাৰিটা বিধায়কক এজন এজন বিধায়ক জিকা ভোটে মাৰ্জিন পাৰ্চেণ্টেজৰ 56, 64, 51 আৰু 48 খালি জিকা বাৰ। MP জিকিছে ইয়াত নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত পাৰ্চেণ্টেজ হিচাপে হায়েষ্ট ভোট যোৱাবাৰ ৰাইজে দিছে কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ভোট দিছে। টোটেল 3,39,000 কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজে জিকা ভোট দিয়া হৈছে। ছেকেণ্ড আছে কিৰণ ৰিজিজু, থাৰ্ড আছে ৰামেশ্বৰ তেলী, নম্বৰ 1 আছে নৰ্থ ইষ্টৰ ভিতৰত MP জিকা ছিটটো আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ 3 ST parliamentary constituency. গতিকে ইয়াত কাৰ্বি আংলং ৰাইজে সকলোৱে এটা বিচাৰে, ডেভেলপ হ'ব লাগিব, উন্নতি হ'ব লাগিব, সমান্তৰাল হিচাপে উন্নতি হ'ব লাগিব। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বিচাৰে যে ইয়াত নিবনুৱা সমস্যা সমাধান কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ইয়াত বিচাৰে যে ইয়াত যিবিলাকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰ, ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা বা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বিনামূলীয়া যিবিলাকৰ আঁচনি, সেই আঁচনিবিলাক KSA Inglongpho Chinthong Branch atum pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kephapon. Pini Phaikuni achiklo niphai 20 arni KSA Inglongpho Chinthong Branch ameiphu Khorsing Rongpi lapen kongchunbang Sing Ronghang atum pen chenglok penang an song along klemdam rapet atum pen Amri Chinthong Press Club asai hem along pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon lake jasemet Chinthong ahavar Karbi Langpi aroi along akimi dam ketengji along longle compensation aputhak ladak kedovet arong arat atum kelongdun kepangkre lapen angtan pen atum amen ke-ong munak ajoksi pini pherangke amei phapon nangkoklo pusi alanglitum pen akhoi pipon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA Chinthong Head Branch ahin pen Amri Chinthong Press Club abitung aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini nelitum Amri Chinthong Press Club along pherangke amei kephan nangkok lake akaprek aputhak kali. Ilitum Chinthong constituency along Morintu Umraji Phetmunso jitu non rihing amei aphan lang keteng ponji halabangso along ahokpet longle phelang hidi kumi haladak ahavar arat mate genuine beneficiary atum aphan list kave pondet aputhak. Non ilitum kachinidun lapen kethekdun long ateng pulo tangte angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak Chinthong Morintu ahavar along alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen karjudun kangtung mate kachinidun kangtung abangke lahenlo. Hadak Morintu Umraji Phetmunso arat alongle ahavar abang alang me kanglumji mate haladak alongle ahemphu ahemphi atum abangke halabangso compensation aphan a-list avedundetsi angtan pen abangphu abangphi atumsi ladak alongle chepahemphu chepahemphi-et. Lapusonsi nelitum arjudun long. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kipudunji abangke lahenlo lapen kachiningridunji karjudun kangtung abangke lahenlo. Haladak genuine beneficiary atum aphan abang list mate prapjin pen alanglitum aphan non kepon pelang dokok pulote pon nangji. Lapen ke jitu la non list keklang mate nelitum karjudun long ateng pulote angtan pen nangkachiyok hup abangke nelitum chekroidun thekthe lapen chedondun thekthe. Jongsi kevangji lang arni labangso list ateng jongsi final list pondetlo pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong Chinthong Head Branch ahin pen sodak chesongdunji lapen sodak pen nelitum khamkhedunji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pini la press abitung mate pini la press club along sitame nelitum klardak baidak pen nelitum pachinipon. Guwahati along ningkan throk arta a-oso aphan pangthek thekthe atum nep inghupondet. Report kelongdun ateng ke bangso pangthek thekthe atum registration kave motorcycle pen vangsi nep inghupondet pusi paklangponlo. Api apo pen kethan ateng ke labangso oso aphan kopine kejui ahormu pensi kebai tahai pusi paklangpon. Bangso kepho lake Guwahati Kanaklata Sijubari area malom pusi pangdakpon. Api apo atum pen police along lamhoi pidam ateng pen police atum pen tame dode sangse saidengponlo. Bangso aputhak kelongji aphan police atum CCTV lapen adung arai amonit atum aphan police atum pen karju pedoponlo. Police sources ateng ke bangso nep kanghupon kopi kehang aphan mate kopi kacheplang un-e pen lone lake ri tarleponbomlang pusi paklangpon. Samelangso Sports Complex along arnisi apharman Assam Sanskriti Mahasangram amei kepamanpon. Phaikuni niphai 19 arni, lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Samelangso Sports Complex along Assam Sanskriti Mahasangram amei kepamanpon. India adet along lapen Assam state arlo ke akhai tin sitame mena mena ajutang jubat chetengne nedetji aphan pura lun barim kan barim haihui chepatepon. MAC angkang pen kelun lapen kekan ke-unpon atum puthot LAC angdeng along an chepatedun thulongji puta pachinipon. Lasonsi adap porphai 10 apor pen kelun kekan chepate padoponlo. Labangso amei along alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso sitame chetongdun lapen Korkanthi Mondol President Doloi Ingti sitame chetongdunlo. Samelangso ITDP Development Block BDO Junali Nath lapen penang an man kedo kethe keding atum chetongdun. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News.